Helo, rhywun arall o colli'r plot, yey! Yey! Da iawn. Yey. Da ni mor jolly. Reit, podlediad am lyfrau ydy hwn i fod efo Manon Steffan Ross, Sian Orddi, Dafydd Llywelyn, Aled Jones a fi Bethan Gwanas. A mae yna lwyth o bethau llyfryddol wedi digwydd ers ni sgwrsio ddwythan, do. Steddfod yr Urdd, Tina Nog, Rhestr Fer Llyfr y Flwyddyn, y Gelli. Felly lle eisiau ni ddechrau? O'n i'n meddwl, achos fi di bos heno, be am ddechrau yn yr Urdd? Ti eisiau sôn am lwyddiant dy nith di, Dafydd? Llongyfarchiadau fi de. Da iawn, falch iawn. Ti eisiau esbonio pwy ydy dyn ni yma wedi neud? Mae just y gwennu fel gat yma, i'r bobl sy'n mynd weld o. Nath Lois fy nith fenga yn ei llygadar yn Steddfod Leni. Waw, gwych iawn. O ti'n gwybod, mae'n siwr. Oedd, a nath o ddeitha fi bod am di Steddfod yr Urdd i hyrwyddo pobl y cwm. Wel, o'n i'n gallu deitha chdi flaen llaw na gon. A be dwi'n meddwl, da chdi'n gorau deitha fi bod chdi'n dyna gwbl, dwi'n meddwl. Wel, jyst am marw eisiau deud, oedd. Oedd, hannar deud e. Oed. Sori bod fi'n di gisio a gofyn cwestiynau. Wel na, dwi reit falch bod chdi heb ofyn, achos dwi'n meddwl am ddeu clwyddas di. Felly, na, o'n i'n... Oedd hi'n brofiad chwarae teg, o'n i'n falch iawn ohoni. Ac oedd hi di... Oedd, dwi'n meddwl bod hi wedi cael diwrnod da, bod fi wedi cael gwrthod tynnu'n llun efo. Felly nes i bechu hi, oherwydd bod hi wedi gwrthod cael tynnu'n llun. Gwael o ti, Dafydd. Ie, dwi'n gwybod. Ie, mi o'n i yn y doghouse am gwbl o ddyddiau oherwydd hynny. Ond chwarae teg i, mae di maddau fi, a dwi di ymddeir iddi. Felly gobeithio bod ni'n dall yn gilydd unwaith eto. Dyn ymgynghori fo chdi ynglyn â'i gwaith weithiau, neu cymryd dim sylw? Na, sy'n agri dim sylw. Calle, na. Dwi'n yn... Na, mae'n berson bach eitha preifat, rhyw fath ni. Ac oedd hi yn amlwg, oherwydd y thema, ynglyn â dad oedd y gerdd. Dwi'n meddwl bod hi jyst eisiau gadw hwnna iddi hi hun. Felly, chwarae teg i, nath i dda iawn. Felly, fe oedd rwy'n arall yn yr Urdd am ryw reswm? Do, nes i fynd yr Urdd. Nes i fynd... Oedd na ddrama dwi wedi sgwennu i gwmni mewn cymeriad a cael ei berfformio yna. Nes i mwynhau o'n fawr, da iawn fi. Ni oedd y ddrama? Dach chi'n gwybod, pan dach chi'n sgwennu rhywbeth i gael ei berfformio, a dach chi'n troi fyny weld am y tro cyntaf, a mae'n deimlad mor horrible, achos dach chi'n fes dwi'n cyffao. Beth Lloyd George oedd o? Na, mae o yn drama sydd wedi cael ei gomisiynu gyn Comisiynydd Iaith. Dyma am pobl ifanc yn defnyddio'r iaith Gymraeg a falle. Ond nes i fynd i weld perfformiad gyn Owen Allen, ac oedd o mor dda, oedd o'n perfformio fo'n union fel oedd o'n swnio yn fy mhen, sydd yn dipyn o job, dydy. Dwi'n gwir, felly nes i mwynhau o. Ti newydd atgoffa fi o brofiad fi yn mynd i weld noson gynta sioe lwyfan amdani dan yr enw Bethan Gwanas, ond ddim fi sgwennodd o. Dafydd Llywelyn sgwennodd o. Ia! Na, hold on. Na, ar y cyd oedd o Gwanas. Ond oedd nhw sio llun, so rhai... Ar y cyd oedd hi Gwanas. O'n i wedi mynd rownd y byd yn neud ar y lein. Sori, sgen i'm amser i wneud rhyw drafft arall, felly. Dwi'n nabod y boi ma. Ie. Do, o'n i'n cael text o'n beth i wlad. Gobeithio bod bob dim yn mynd yn iawn, dwi'n mwynhau'n hun. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr ti, Gwanas. Ie. Mae hwnna'n mynd nôl di. Sori, ar draws bod di. Nôl at yr Urdd. Ie, Manon. A hefyd nes i fynd i weld fy mrawd oedd yn cael sgwrs efo Eden ar y maes. Oedd just yn anhygoel. So Iwan di dod yma i aros yn oson gynt. Ac oedd wedi cael t-shirts Eden wedi wneud yn special. Felly nes i orfod gwisgo t-shirt Eden. Ac oedd Iwan. Felly oedden ni'n cerdded ond oedd ryw superfans really weird. A wedyn
pan oedden ni'n gweld Eden, oedd o'n hyd yn oed fwy weird, achos, dwi'n gwisgo llun o'ch gwynebau chi ar y mwgs, math o beth, sorry, ddim bach yn strange. Ond oedd hi'n sgwrs bril, ac oedd nhw'n hyfryd. Felly, tra da ni yn trafod y Steddfod yr Urdd, dwi'n meddwl dylen ni longyfarch y stamp am y ffordd maen nhw wedi cyhoeddi y goron a'r fedal ddrama a'r gadar. Ti wedi gweld nhw gwanas? Mae yna bamffledi i bob un. Mae rai fi ddeud, maen nhw yn ffordd wych o ddangos a hyrwyddo'r gwaith sydd wedi ennill, ond hefyd mae o jyst yn ffordd gret iddyn nhw gael gweld y gwaith mewn print, a bod yna rhywbeth iddyn nhw ymfalchio yno fo. Felly, llongyfarchiadau'r stamp, mae rai fi ddeud, dwi'n meddwl bod nhw'n edrych yn gret. Os o'r rwy'n arall eisiau deud rhywbeth am Steddfod yr Urdd, cyn i ni symud ymlaen? Na, symud ymlaen. Okay. Iawn. Be sy'r un pryd ar Steddfod yr Urdd, wrth gwrs, ydy Gwyl y Gelli, fydd yno rwy'n y fanno. Wel, i si, yn i Saesneg posh. Oh yes, it's very posh from Bangor, yeah. Mae dy Saesneg di mynd yn fwy ac yn fwy posh, fel mae'r podlediadau mae'n mynd yn ei blaen, yndyn? Di Saesneg ddim yn posh, na? I gymharu â ni. Yndi, mae. Go iawn? Yndi. Achos unwaith de, o'n i'n siarad efo un o ffrindiau nain de, ddim yn siarad Cymraeg. And I was just talking English like this, yeah? Ac ar ôl dipyn nath i ddeud, nath i droi at nain a dweud, I'm sorry, I don't understand a word she's saying. Ond o ti ddim mor posh ar boi arall na oedd ar front row fo ti Horowitz. Mae o'n frightfully posh. Very, very, very posh. Ond oedd hwnna'n brofiad difyr ofnadwy, achos mae Gwyl y Gelli, dwi wastad yn mwynhau mynd yn fawr iawn, achos mae'n jyst yn fyd arall. Ond beth sy'n dda efo front row ar Radio 4 yn enwedig, gen nhw ddiddordeb mawr yn pethau Cymraeg. Dwi wedi bod anna fo cwpl o weithiau'n trafod pethau. A rhai pethau sydd ddim hyd yn oed ar gael yn Saesneg de. Ond wedyn ti'n gweld yr awduron yma sy'n celebs go iawn yma. Wow. Byd hollol wahanol de. Diolch i Dduw, really. So ti'n mynd i ddeud ni be maen nhw fel go iawn? Wel, nes i'n rili lot o amser efo nhw, a dweud gwir. Ond mae yna stafell werdd yna sydd yn hynod o bosh. A ti'n mynd yna efo nghymar a'r babi. A ti'n cael coffees am ddim, a crisps am ddim, a caceni am ddim. Wel, oedden ni'n rolio allan o'r lle na de. Ond ia, mae'r stafell werdd yn rhywle ydych chi'n gallu ista am amser hir a gwylio pobl sy'n cymryd rhan. A mae jyst yn ddiddorol, dydi, hynna. Mae'n rhywbeth, mae'n brofiad hollol newydd i ni, de. Ond i fi sy'n chydig flynyddoedd yn ôl, ac wyt ti'n neud pethau fatha, pethau sbio rwan, 3 o'clock, ai, ia, bodio. Nes i weld Ruby Wax yn cerdded heibio. A nes i weld rhyw foi. A gan i'n meddwl, dwi'n nabod o rwla, pwydio. Dim syniad pwy oedd o go iawn, ond just edrych yn gyfarwydd, ond rhywbeth yn yna, dwi'n gwybod pwy. Ond ia, nes i fwynhau, oedd o'n hwyl. Mae o'n hollol wahanol ni, profiad newydd. Ond mae'r Gelli weithiau'n cael ei feirniadu dri bod o ddim yn ddigon Cymreig. Yndi. A dwi'n meddwl bod hynna'n ddigon teg, ond mae o'n gwella de. A hefyd, o'n i'n meddwl am hyn, a nes i gael siarad yn y Gelli cyn ges i siarad yn Steddfod Genedlaethol am waith. Wow. Ie. Lle o'n i'n meddwl, wel, a hefyd yn ddiweddar, dwi jyst yn gweld lot o bethau mwy Cymreig yn digwydd yna. Os o dal ddim digon. Os o dal ddim digon o ymwybyddiaeth bod chi yng Nghymru pan da chi yna. Ond mae o hefyd yn ffordd i awduron sydd falla ddim... Dydy pawb yna ddim yn super enwog. Maen nhw'n cael lot o ddigwyddiadau bach i awduron eitha newydd.
awduron sy'n falle ddim yn ei lot o bres, a da chi yn cael eich talu yn reit da i fynd i'r gellu. Felly, alle bod ni'n sôn digon am hynna, da chi bod di awduron ddim yn cael lot o bres am wneud pethau yma, fel arfer. O, haros fyned. O'n i'n meddwl yn y gellu bod ti'n cael dy dalu mewn champagne. BBC o chdi, de? O, ie, ti'n iawn. Ie, dydy'r gellu ddim yn... O, na di? Dwi'n meddwl blodyn papur o... O, dyna, Ie. Dwson ni o bod yna. Felly dwi di... Wel, felly dwi di Diolch dall. byth bod fi heb anfonebu, lle. Digwys, mae'r awduron yn cwyno bod dwi'n dechrau mynd yn ben set, wan. So, fysa ti eisiau cret o champagne? So, well gynna i gael pres, de. Dwi'n meddwl bod yn gret sy'n bydd hyn. O, na chdi? Dwi'n siŵr, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. A fath o champagne ydi o? Da ni'n gwybod hynny. Little. Mae o hefyd, de. Dwi'n sylwi, da chi'n gwerthu lot o lyfrau yna. Achos da chi'n mynd i'r siop yma wedyn, a mae'r bobl yn dod i prynu'r llyfr, a da chi'n arwyddo'r llyfr. A dwi rioed di gwerthu gymaint mewn un go. Ac a dwi yn y gellu, da. Ac o'n i'n gweld efo'r awduron mawr crant enwog yma, oedd o'na giwia mynd allan trwy'r rô, sydd yna. Be i adal? Da. Ie, dy hynna'n cweit yn digwydd yn steddfod na chdi? Na, mae'n rhyfedd bod o ddim, mewn ffordd. Bod na ddim, ella, dych chi'n babell len, ella se pobl yn gallu prynu llyfrau yna a cael nhw wedi arwyddo yna. Un siop sgyn ti'n y gellu, de? Ie. O, dyna'r gwahaniaeth, de. Ie. Lle ti'n mynd gorau wneud y penderfyniad pwy gefnogi na dim byd. O, mae hynna'n fyd hollol wahanol. Ie, wrth gwrs. Diddorol, fi. Oce, digon am y gellu. Siwn ni symud ymlaen i y gwopra. So rwy'n eisiau deud rhywbeth am Tir na Nog, Llyfr y Flwyddyn, Gwopra'n gyffredinol? Llongyfarchiadau? Ie. I pawb. Yn mynd i ddeud. Da ni wedi trafod ambell i lyfr ar yr podlediad yma, do. Sydd wedi ymddangos ar y rhestr fer. Do. O Dafydd o fi yn cytuno efo y Corin, doedden? Ar y rhestr fer, doedden Dafydd? Yn bendant. Tro cyntaf i bob dim. Ie, dwi'n mynd i ddeu hyn. Dwi'n falch bod yna categori plant yn Llyfr y Flwyddyn. Ond mae jyst i bod yn anffodus, ond mae chdi bach yn... Be di'r Saesneg? Oaks. Bod gen ti... Ond nhw mor agos at Tir na Nog, a wedyn mae gen ti 2 lyfr sydd ar y... Mae yna 2 lyfr sydd wedi ennill Tir na Nog, sydd ar rhestr Llyfr y Flwyddyn, ond wedyn... Ydy hynna'n golygu bod nhw'n mynd i ennill a di'r llall... Mae'n anodd. Neu jyst fi sy'n gweld pethau'n anodd. Dwi'n meddwl po fwyaf ti'n gallu dathlu o lyfrau. Ond gweld nhw rhy agos yn y flwyddyn wyt ti Bethan? Wel ia. So ella deud Tir na Nog jyst cyn dolyg neu beth? Wel, mae yna rhywbeth yn... Dyn ni'n... Ddim gormod o bwdin, jyst... Bod yna gen lliad o sôn am lyfrau drwy'r flwyddyn, a fydde sydd yn rhaid bwff. Ia, mae hynny'n wir am faint o dramau sydd yna dyri. A lle di fynd am fisoedd efo weld unrhyw drama. A wedyn ti allan am bythefnos, bob nos yn gwylio. Mae fel petai ni ddim yn gallu... Sôn am dramau, a am bod ni mond yn cael sôn am chydig o lyfrau heno, na i sôn am munud. Nes i brynu parti priodas, a ges i weld parti priodas Dafydd, o ti'n iawn, oedd o'n wych. Yndoedd? Oedd. A dwi'n meddwl bod wedi gweithio'n arbennig o dda yn Ysgol y Berwyn, na ddim dyna beth enw. Theatr Derek Williams yn y bala. Cos o'n i mwy neu lai ar y llwyfan. A mae'n siŵr bod o'n debyg i sut oedd o'n steddfod. Argol nes i mwynhau. O'n i'n mynd i ddweud, dwi'n meddwl bod wedi gweithio'n well yn steddfod i fi nag oedd o yn y Sherman yng Nghaerdydd. Oherwydd bod natur y drama a'r thema bob dim, oedd yn gweithio'n well. Tra bod ni'n sôn am drama, a gweld bod ti'n anol, ddaru Daf James ac Angharad
Hunter ennill yn y nog, a hefyd... Megan Hunter. Megan, sori. Be wedi si? Angharad. Megan Angharad. O, Megan Megan Angharad Angharad ydi. yn ti. O, ie, sori. A hefyd, ydych chi'n bod yn gwylio drama Daf James ar BB1? Dwi heb Do. wylio eto. Lost Boys and Fairies? Do. Ys ti grio, Dafydd? Wel, mae 2 benod wedi wylio. A na, ddo nes i ddim creu. Ie. Ond mae yn bwerus. Yndi, mae dda di. O be cyfres di? O'n i'n meddwl jyst un. Na, tair. Tair, O, ie. reit. Os gewch chi gyfle, so ni'n bendant yn eich argymell chi i wylio hwnna. Ti di wylio fo, Aled? Na, ond nes i fynd i weld drama mis yma. Nes i fynd i weld Nai. Canolfan y Millennium. Na, rhywun wedi gweld e? Na. Do, Na, do. do, o'n i... Be o ti fel? So nes i fynd gyda fy mam yng Nghyfraith, sy'n o Nantiglo, so Glynebwy, Tredigr, ti'n modd lan fyna, a wedi cael ei codi gyda'r holl straeon un am Nai Bevan a stwff. A o'n i'n meddwl bod e'n ffantastig, oedd fy mam yng Nghyfraith yn cysau e. Di Ie. dir. A hi jyst yn gweud fi, dwi'n methu credu bod nhw'n sôn am Nai Bevan fel hyn, ti'n modd a, just fel, so, fel, oedd e bron fel diw iddi hi, ti'n modd, o'r stwff. O'n nhw'n trafod yn y drama, ti'n modd, oedd e ddim yn dod drosodd fel yna, ond o'n i jyst yn meddwl bod e just yn glefor iawn, y set, y pob dim, a Michael Sheen jyst yn arbennig, yn i'n meddwl. O'n i... Ti'n gwybod pan oedd nhw'n... Mae'n ddifur fod dy fam yng Nghyfraith i dweud hynna, achos o'n i'n teimlo weithio bod nhw wedi gwyn galchu rhywfaint o'i fywyd o. Ti'n gwybod pan oedd nhw'n sôn bod y fo a'i wraig wedi bod yn cael perthynas y tu allan i'w priodas a hyn a llall. I fi, o'na gymaint o ddeunydd y fanna oedd yn dramatig, a swn i wedi licio gweld yr ochr fwy personol falla iddo fo, achos yn naturiol oedd ffordd oedd o yn amlwg yn flaenllaw yn sefydlu'r llyfrgell yn y dalgylch a gwasanaeth iechyd ac yn wleidyddol a bob dim, ond o'n i jyst yn teimlo bod yr ochr bersonol weithiau neu yr ochr falla ychydig yn fwy tywyll i'w fywyd personol o, falla bod o yn rhywbeth o ddim wedi cael ei chwilot am ddigon dofn, dwi'n gwybod. Ond bydde fe wedi bod yn drama 2 noson fi'n credu, bydde fe, os bydde fe, ti'n modd, oedd e'n hir fel oedd e. Oedd e ddim yn twmlo'n hir o gwbl, ti'n modd, ond oedd e 2 awr a hanner rhywbeth. Ie. Diolch dal ymlaen pan mae'r steddfod yn yr Rhondda na chdi? Na. Na, go bryd. Meddwl na. Jyst gan y mynydd mi lawr i Gaerdydd holl ffordd. Dwi wedi brysur. Mae'n wneud ambell i beth ffilm ohono fod ydi, ond dwi'n gwybod os oes ychwaneg o hynny i ddod. Ydyn, so cinema lleol ni yn dangos gweilifiad o fe. Ie, NTL Live, ie? Ie. Y cinema Tywyn yn dangos hynna weithiau, dwi'n gwybod os dyn nhw'n dangos hwnna. Ie, mae pala fyd. Oce. O, edrych ymlaen os ydyn nhw. Gret, iawn. Oce. Symud ymlaen ta. Neu fyddwn ni yma drwy nos. Wedi deud hynny, Manon, os dy chwaer di gwyno, do? Do. Iawn, dal yn gwyn swyddogol. Dyn nhw'n bod yn ddweud ar WhatsApp. Nathon ni wneud penod fer iawn, do. Extra, de. Extra bach. A nath Lleiwan deud bod hi wedi mwynhau be oedden ni'n deud, ond bod na ddim digon ohono fo. Bod o ddim digon hir. Bod hi wedi dechrau golchi llestri, a bod o'n i wedi gorffan cyn hi. Ar y gofyn te lestri. Mae gyn lliwen fath yn fi, felly. Pa mor aml mae hi yn golchi llestri? Ydy yn golchi llestri ar ran y gymuned i gyd? Ond dwi'n gwybod beth mae'n Ys feddwl. yn drylwyr. Dyna'r oll. Ond hwnna oedd y benod lle oedden ni'n trafod celebs, ie? Y deunydd ychwanegol. Ond dwi'n dall beth mae'n feddwl, achos dwi'n na fewn i'r podlediadau yma, a pan ti'n arfer efo nhw, maen nhw rhyw hyd arbennig a dyna fo. Os dyn nhw rhy hir, os dyn nhw rhy fyr, maen nhw rhywbeth yn Os da ni'n neud un bach eto, nawn ni roi rhybydd ar y dechrau. Mae hwn yn ar hwn, Lleiwan. Dechrau'r llestri, Lleiwan. Golchwch llestri yn bach
Problemach. Lle gen i rhywun i wneud monolog ar y diwedd yma. Bryna dishwasher. Ond mae hynna'n arwain ymlaen di at... ti'n deud dweud Taled bod eisiau newid pethau bob hyn a hyn. A dwi'n meddwl bod un ohonoch chi yn trio bod yn garedig, yn trio awgrymu mod i'n siarad gormod am lyfrau, am bod fi'n darllen gormod. Ac wedi cynnig bod ni mond yn neud 2. Fi nath sôn am hyn, ond dim achos chdi Bethan, ond ni jyst yn meddwl bod ni ddim efo amser i drafod sgwennu byth, achos bod ni jyst yn drafod llyfrau. Felly. Ond wedi deud yna, dwi wedi bod yn eitha anoid efo fy rheol fy hun. Ond gewn ni weld sy'n mynd, ie? Ie. Felly, nawn ni drafod y llyfrau a wedyn trafod sut ti amrywio'r fformat a bellu os oes angen, ie? Felly, wedi ti, gan bod ti wedi dechrau Manon, di awgrymu bod ti flin efo chdi dy hun. Pa ddau lyfr nes ti gyfyngu dy hun iddyn nhw? Nes i gyfyngu'n hyn i'r llyfrau yma. Demon Copperhead. Sy'n rhaid allan hwn? Do, ffantastig. Mae'n mor dda, dydi. Oh. Gyn Barbara Kingsolver. Dwi'n siŵr mae wedi dod allan rhywbeth mae wedi sgwennu o blaen. A mae'n nofel hirfaith am hogyn ifanc yn America. Mae o'n cael ei enni i fam sy'n argyffuriau a gyda listad sy'n ei gysau o falle. A mae just i fywyd o yn llanast cyn iddo fo gael ei enni. A mae'n just dilyn bywyd y boi yma. A mae'n mor dda. Mae'n un o hynna, o'n i fyny tan 3:00 o bore yn darllen. Ac bod i'n mor hir, do'n i wir ddim eisiau gorffan. Felly, gwych. Ydy'n bosib na The Poisonwood Bible oedd y llyfr? Ie, mae'n siŵr. Mae hwnna'n un o ffefrynnau fi ganddi. A wedyn, yr un Cymraeg dwi wedi dewis, mae hon dim cweit allan eto, ond ges i gopi i ddarllen o flaen llaw. Ac enw'r llyfr ydi Camu, gen Iola Ynir. Ie. A wedyn, o'n i'n arfer gweithio efo Iola, flynyddoedd maith yn ôl, dweud y gwir, pan nes i gwarfod Bethan am y tro cyntaf, o'n i'n actio yn rama Bethan, a a Iola oedd yn cyfarwyddo. A wedyn o'n i'n gweithio dipyn efo Iola. Ond mae'r llyfr yn rhyw fath o... Wel, dwi'n eisiau deud hynna'n gofiant, achos di ddim yn teimlo fel unrhyw hynna'n gofiant arall dwi wedi ddarllen, ond... mae o'n anhygoel, de. Mae mor bersonol, a mae mor dyner, a mae'n anodd iawn, mae'n lot o bethau ofnadwy o anodd i'w darllen yna. Lot o'i phrofiadau hi, a'i brwydra personol hi a sut mae wedi dod dros heina. A mae o'n, pan nes i ddarllen y llyfr a roed o'i un ochr wedyn a meddwl amdano fo, ni jyst yn teimlo bod o'n mor wahanol i bob dim arall. A bod chi wir yn teimlo bod chi'n nabod Iola ar lefel mor bersonol, bod chi wir di agor i chalon. A alla bod hynna'n neud iddo fo swnio dim bach yn... dwi'n yn gwybod fatha bod na ddim lot o ryw gic iddo fo, neu bod na ddim lot o fynd yn efo, ond mae'r pace yn gret, a mae Iola'n sgwennu mor hardd. Felly, swn i'n sicr yn argymell bod unrhyw un yn darllen llyfr yma, achos nes i wir gysi nghyffwrdd gan yma. Ond oedd o'n cael ei hyrwyddo fel cofiant creadigol? Oedd yn wrach, dwi'n ni wedi checio hynny. Ond, mae'n teimlo yn fatha bod chdi yn cael... Ysdi fel arfer efo cofiannau, hynna'n gofiannau yn enwedig, dwi wedi rantio am hyn o blaen. Dyn nhw'n wir yn deud beth da ni eisiau nhw dweud. Da ni'n cael gwybod rhyw ffeithiau digon arwynebol. Ond mae hwn bron i'r gwrthwyneb, fatha ti'n cael clywed bob manylun am ei bywyd i'r holl ffeithiau yma. Ond mae na fatha momenta yn efo sydd just yn aros efo chdi ar ôl chdi fynd. Mae bron fatha ffotograffa bach o'i bywyd. Dwi'n ma just yn wych. Sut ti'n teimlo ar ôl gorffen i ddarllen o? Positif. Oed, di o ddim yn gadael chdi'n drist. Mae o'n obeithiol iawn. Ond mae'n o beth myfyrgar iawn am y ffordd mae hi'n sgwennu. Ti'n gwybod,
mewn rhannau mae'r arddull yn eitha syml, ond wedyn neith i roi rhyw gymhariaeth neu rhyw drosiad i fewn sy'n just yn, mor brydferth na. Wel, mae hwnna'n un i'r rhestr felly. Ys ni'n cael llais dyn o'n? Teimlo'n fatha llais dyn. Oh my god. Ti'n fe? Ychydig o baritone, Aled. So, nes I sylweddoli wythnos yma bod fi heb ddarllen llyfr Cymraeg mis yma yn anffodus. Bwys. Neu nid lan amdani mis nesa. Ond, so fi wedi cael mis lle fi wedi bod yn eitha brysur. A nes I fynd I Wyl Cadoriaeth In It Together Festival yn Port Talbot. A nes I fynd â llyfrau dy fi. A oedd e'n briliant. Gweithio chi. O'n I jyst yn eistedd yna yn yr heilwen yn darllen. Oedd Cadoriaeth yn mynd mlaen ar y prif lwyfan. Oedd e'n briliant. Oedd e'n mor braf. Nes I darllen llyfr cyfan mewn prynhawn. A wedyn nath fy ngwraig gweud bod fi'n bod yn antisocial iawn. A fi'n darllen llyfrau dim mor. Okay? Ond oedd e'n briliant. So, os chi'n mynd I gwyl Cadoriaeth, ewch a llyfrau gyda chi. It's just great. Mae hwnna'n ddifyr, achos wyt ti'n gallu darllen hefo sŵn o dy gwmpas di? Dim fel arfer, allai ddim wneud gyda fel, ti'n modd, jyst ffonau ymlaen neu cerddoriaeth ymlaen yn y stafell. Ond oedd hwn jyst yn really neis, ni jyst nistion am y cader, oedd yr hael mas arno fi, oedd y cerddoriaeth ymlaen, oedd pobl y gwmpas, a ni jyst yn canolbwyntio ar y llyfr, nes I jyst yn golli fy hun a darllen llyfr mewn diwrnod. Oedd e'n briliant. O'n I wir wedi mwynhau. Mae hwnna'n swnio'n... Swn i'n modd yn gwneud yna, ond dwi'n meddwl swn i'n cael yng nghicio allan o sesiwn fawr. Doedd fy ngwraig ddim yn blest iawn dy fi ar ddiwedd y Dydd Gwener, a nes I ddim darllen mwy o lyfrau dros penwythnos, ond oedd y Dydd Gwener yna'n perffaith. Ond oedd chi wrth y camper fan neu rhywbeth? Na, o'n I yn canol y dorf. O'n I yn canol y dorf. Arwr, ale. Ie. O'n rhywun di, fatha Instagramio llun o'na chdi. O'n e'n gret. Ie. So, ydych chi'n mosh pit, jyst yn darllen? Wel, dim yn mosh pit, ond ie. Mae'n anodd. O ti ar gader? Ie, wel, ar mat o'n I, ar lawr. So, pobl yn sefyll lan o gwmpas fi, ie, mae'n gret. Oedd e just, ie. A wedyn, nes I fynd I cyngor arall, nes I fynd I weld Take That, yn Abertawe. A wrth, ti'n meddwl be, fi heb bod I Abertawe ers blynydde, a mae Abertawe jyst yn dinas mor neis. A nes I fynd I Waterstones, a jyst ymgolli fy hun yn Waterstones yn ffindo llyfrau. A so dim ond un llyfr fi'n mynd I trafod, achos nes I fynd allan llwyth o thrillers a bethau. Ond nes I prynu yn Waterstones How to Read a Tree gan Tristan Gooley. Mae e just yn wych. Fi methu cerdded o gwmpas y lle nawr heb edrych ar coed mewn ffordd hollol wahanol. Mae e just, wir chi, mae e just yn llawn ffeithiau diddorol a bethau, a sut mae coed yn tyfu, sut mae'n ardaloedd wahanol. Ti'n modd, beth mae siapiau coed yn meddwl, beth y siapiau'r brigyn yn meddwl. Mae wych. A nawr fi'n mynd i'r ci am dro, a fi'n cerdded trwy coedwig, a fi jyst yn edrych o gwmpas a sylwi ar goed. Mae'n briliant. So wedi newid y ffordd fi'n edrych ar goed. Mae'n gret. So hwnna'r llyfr fi moyn. Dwi eisiau hwnna. Rhithaf. Mae'n hwnna fi eisiau darllen hwnna, a swn i'n meddwl bod Sian mi. Oes, bendant. A mae'n gweud ar y cefn, you will never look at a tree in the same way again after reading this mesmerising book. A mae'n wir yn. O'n i'n sôn wrth fy ngwraig I amdano fe, a ti jyst fel, lle mae fe? Fi mae'n darllen nawr. Mae hwnna'n mynd I werthu. Dim diddordeb gen ti, Dafydd? Mae'n coed? Oes, tad. Na, fi yn jyst yn gofyn pam ydych chi'n gynnwys. Pam ydych chi'n meddwl swn I ddim yn mwynhau ddarllen o?
Yn bo, cos ti byw yn y ddinas. A ti'n od. Reit, oce. A neb di deitho fo blaen, Bethan. Gret, diolch am hynny. Na, ia, oce. Ti di rhoi coach i goeden roed, Dafydd? Alla i ddeud efo llaw ar yng nghalon? Na, ddo. Na, o'n i'n gwybod sydd ti ddim. Na. Pam, wyt ti'n rhywbeth ti'n gwneud yn ddyddiol? Dwi'n gwneud bob un y hyn. Dwi wedi gwneud... Reit, oce, dwi'n... Reit, da ni ddim... Ti di gwneud o, Manon? Os oes dwytha. O'n i'n gallu deud arni. O, Sian, dwi'n siŵr. O, mae fy beir. Dwi siarad efo nhw, de. O, ie. A Fi ma' hyr os dwi'n torri cangan y beth. Wyt ti go iawn? A o'r isr sy'n tu allan i drws, dwi'n poeni amdani mae sal ei gwir, dim yn hapus. Tra ma' Aled... Ha mi allan y llyfr. Mae dy fi obsesiwn dwi. Beth, fi wedi bod yn edrych ar ôl coeden lemon ers rhyw... O'n yw'r ail flwyddyn nawr. Oedd e jyst mewn stad effernol tra bod fy Nghymraeg yn edrych ar ôl so fi wedi cymryd i drosodd. A mae dy fi lemons. Oes, ie. When life gives you lemons. Ie. Y pethau bach mewn bywyd. Diffyr. Ie. Dych chi'n mwyn y teitl colli'r plot? Nath ni wedi colli hi, ie. Ie. Be ti di bod allan ty, Dafydd? How not to read a tree. Na, dau lyfr dwi wedi ddarllen. Dwi'n meddwl bod chi wedi cyfeirio at yr un Saesneg o blaen. Yellowface. Do, dwi di. Rebecca, sut ti'n ynganu i chyfenwi? Cwan? Siwr. Just deud o sydyn y farddeliad. Rebecca Cwan, dwi'n meddwl. Ie. Nes i mwynhau o, ond y cwestiwn mawr ydy, o gyn ti gyd ymdeimlad hefo'r prif gymeriad neu fideo gwanas? Dim. Na, achos heb roi gormod o'r plot o'r stori, ond mae hi yn dilyn marwolaeth i ffrind, mae hi yn, beth ydyn ni, yn etifeddu darn o waith. Dwyn, sy'n ni'n dweud. Ie, oce, ni'n trebon diplomatic. Reit. Dwyn darn o waith, a be mae hynny'n ei olygu o ran, mae'n cael lot o sylw, mae'n cael enwogrwydd, mae'n lwyddiant ysgubol, a wedyn sut mae hynny yn cael effaith arni hi. A wedyn o'n i jyst yn meddwl, sgynna i gyd ymdeimlad efo'i, o gwbl. A dyna be oedd, os na sgyn ti gyd ymdeimlad efo dy brif gymeriad, mae'n anodd iawn cnesu at y llyfr. Cos mae wedi cymaint o sylw, cymaint o hype, a rhai bobl wedi gwirioni fo. A mae'n sgwennu dda, ac oedd o'n dda, oedd, ond o'n i just ddim yn licio'r prif gymeriad, a wedyn, sgynna i'm teimladau cynnes tuag at Yellowface o gwbl. Na, achos dwi'n meddwl, oedd o'n codi cwestiynau difyr iawn ynglyn â, perchnogaeth a rhyddig artistig a allu di ddadla, mae bob un ohono ni'n darllen ac yn cael yn dylanwadu gan yr un da ni ddarllen a bob dim. Ond dwi'n gwybod, fi oedd yn straffadlu i gael unrhyw fath o gynhesrwydd tuag at y prif gymeriad. Ac felly, o'n i ddim yn, pam oedd y pethau ma'n digwydd iddi a bod i'n teimlo bod y byd i gyd yn troi arni hi. O'n i jyst yn teimlo, wel, ie, ti'n neud e. Nello, o'n i'n mynd, dyna beth ti'n gael? Ie. Yr ast. Wedyn, na, nes i'n gael un ast. Chdi nath o un ast. Ond ti angen cofleidio coed yn amlach, gwanas. Ond mae beth ti'n gael, ie. Wel, nes i mwynhau o, ond mae'n codi cwestiwn eitha sylfaenol ynglyn â pan wyt ti'n creu dy brif gymeriad, y dyliau chdi drio cael rhyw fath o nodwedd neu rinwedd yn y cymeriad yna, lle mae gen ti gyd ymdeimlad neu tisio i'r cymeriad yna lwyddo neu tisio'r cymeriad yna oroesi y trafferthion, ac erbyn hanner ffordd, yn jyst yn meddwl, bynnag sy'n digwydd i chdi, mae chi, ti'n neud o. Ie, ond mae'r llyfr na di llwyddan anhygol. Mae'n bestseller dros y byd. Yndi.
A dyna, ti'n bod, dwi ddim cweith yn dall pam. Sut o'n cymharu fo llyfr y flwyddyn, Mari Emlyn? Well, gyna i. Os Os di mae hwnnw'n rhywun ti ddim yn licio ac rhywun di dwy'n gwaith rwsyd ydy. Ia, mae'n Mari, mae'n fwy o hiwmor na fod oes. Mae'n dychan, di hwn yn dychan o gwbl. O'n i'n mynd i ddweud, dwi'n meddwl bod llyfr Mari yn fwy deifio, dyri, so ni'n dweud. Dwi'n gwybod, o'n i'n bach yn siomedig yn o, na rai fi ddweud. Dwi'n falch achos o'n i'n gweld bobl eraill yn ganmol a fi'n ymwneud, dwi wedi colli rhywbeth. Felly na ni to, mae Dafydd a fi cytuno. Wedyn, ar rai o lyfr, ydy Arwana, Swtan a'r Sgodyn Od, gen Angie Roberts a Dyfan Roberts. Llyfr plant? Ia. Da chi wedi darllen o? Na. Na, ddo. Ti wedi darllen o, Iwan? Na. Ond mae o, hynny yw, mae'n stori o'n bach yn wacky, fel tyta rhywun yn ei ddeud, a wedi cael ei lleoli yng Nghanarfon, a mae yna lot o bethau, un o'r prif bethau dwi'n hoff amdano fo ydy, mae yna eglurhad ynglyn â geirfa unigryw Covid Dre. A o'n i yn meddwl bod hwnna gred. Ond fel stori blant, dwi'n meddwl bod hi yn ddifyr iawn. A mae'r lluniau gyn efo Dyfan hefyd. Dwi'n meddwl bod hwnna yn ychwanegu lot i'r gyfrol. O'n i'n meddwl bod yn... I blant pa oed? Yn fras? Swn i yn bersonol, swn i'n deud bod o ddeutu 8 i 10. Mae eisiau mwy o heina. Go dda. Oes. Ac oedd o'n delio hefo lot o themau eitha gwahanol ynglyn â sut mae rhywun yn edrych a bod yn wahanol a perthyn i gymuned. Oedd, mae rai ddweud, nes i, falla o'n i'n siŵr iawn i ddechrau, pa gyfeiriad mae hwn yn mynd. Nes i eitha mwynhau o. Be oedd y teitl eto, nes ti ddeud y baid yn cyflym? Arwana, Swtan a'r Sgodyn Od. Arwana, Swtan. A'r Sgodyn Od. Dwi'n credu bod fi... Difyr. Ie. Felly, dyna y ddau lyfr dwi wedi darllen. O'n i'n mynd i drafod stwff stamp, stori fer y gorol. Ond dau ti'n cael. Iawn. O gei di wneud, cos dwi wedi newid y meddwl. Cos o'n i wedi deitha chdi bod fi'n di trafod nhw don, ond dydw i ddim. Na, mae'n iawn. Dwi'n credu mewn democratiaeth. Os di Gwanas yn dweud na, mi yna i'w rhan. Dyma'r rheol, a gawn ni weld sut mae'r grandawyr y licio. Ydych chi'n teimlo'n rhwystredig bod chi eisiau Dafydd sôn am lyfrau stamp? Wel, dwi'n teimlo'n euog, cos o'n i wedi deud wrth Dafydd bod fi'n di trafod nhw, a wedyn dwi wedi newid y meddwl, yn wrach bod o heb trafod nhw, oherwydd bod o'n meddwl bod fi'n di wneud. Felly rho funud neu ddau iddo fo. Na, nawn ni wneud yn yr un nesaf, fel bod gei di trafod yn yr un nesaf. Reit, dewch yn eich blaen, mae gen i rhywbeth yn posti, bydd wedi costi. Sian! Be nes i benderfynu diwedd, 2 lyfr od iawn sut, ar 2 di cyhoeddi ddegawda nôl. Yr un Cymraeg oedd Tir y Dyneddon gen Tegla i Tegla Davies. O'n i'n meddwl bod chdi wedi sôn amdano fo, Manon. Mae o'n mor wacky, ynddi? Mae mor wacky. Mae ffantasi i blant i fod, ond... Na, sa'n ni'n mea. Rywun. Cos di chyhoeddi'n 1921 ar stori fras, mae yna hogyn yn syrthio trwy dwll mewn rhyw graig i fyd y tylwyth teg. A mae o mor fawr o fanno, mae o'n fynydd a... Os wyt ti dechrau disgrifio beth sy'n digwydd, mae'n just... Allol bonker. Mae siw bod ti fod yn allegory, a mae siw... Ond ys ti'n allegory'n newid... Ydy bynnu pwy sy'n darllen, dydy? Ysdi yr enghraifft yn tu ar diwedd, mae'r hew i gyd yn toddi, o da ni wedi darllen hwnna'n hollol wahanol i pwy bynnag oedd darllen yn 1921 neu hyd yn oed 1961, dydan? Ond
Ia, fydra i dweud pam ond nes i fwynhau o gymaint o mi nes. Mae'n rhyfedd bod bobl ddim yn gwybod amdano hwnna, dydi? Achos i fi, o'n i'n meddwl, come on, yna'n rhywbeth gorau dwi wedi darllen yn Gymraeg. Dwi'n Dwi'n meddwl meddwl silff i ysydodd. Be oedd y teitl eto? Tir y be? Tir y Dyneddon. Y bobl bach ydy'r Dyneddon. Dynion bach. Pa'n ti'n edrych yna i fel na, Sian Ordi? Dafydd y Dyneddin. Mar fi gilydd. Ar ail Well, mi sôn am y llyfr Saesneg yn hytrach na. Yr ymlaen efo hyn. Yr ail un, lot mwy diweddar, ydy cael ei gyhoeddi yn yr Almaeneg gyfreiriol yn 1968, The Wall, gan Marlene Haushofer. A cyfieithiad Saesneg gyn Sean Whiteside yn 1990, a mae wedi cael ei ail gyhoeddi fatha vintage plastic wan, rhyw 2 flynedd yn ôl, lle. Dyna sdwelish. Na, y rheswm nes i ddarllen o, ond ar ddiwyn, neu bod ni'n abod, ydy darllen This House, a di deud rhywbeth bod o'n esgoffa nhw o The Wall. So ni'n meddwl, o diw, sbio. Ia, ni dall y ddynas y ben ei hun, a dim byd yn digwydd. Miliwch i fi, mae yn y tu hwn y thriller o'i gymharu, de. Nes i fwynhau o'n ofnadwy. Mae'n ddystopian, mae'r ddynas ma di mynd i ryw fwthyn neu lodge hela efo 2 ffrind iddi. Mae nhw di mynd i gael peint yn y dafan, so mae hi wedi cael ei gadael o ben ei hun. Ac yn y bora, dyn nhw'n wedi cyrraedd yn ôl, pan mae'n mynd allan ac yn dechrau cerdded, a rhyw bwynt mae'n cyrraedd rhyw wal droloiw a di methu mynd i'n pellach. A mae hwnnw'n amgylchynu tamad mawr o'r goedwig a'r tir yma. Mae'n gallu gweld bod pawb ochr arall i'r wal di marw. A mae jyst yn sgwennu cofnod o beth mae'n neud. Ond mae hwnnw mor ar y deg. Mae nylion torri coed a mae'n ffindio buwch. A ti'n gwybod trwy'r adeg bod yna rhywbeth ofnadwy mynd i ddigwydd. A dwi'n eisiau rhaid spoilers, cos cofn i rywun. Na. Eto, ysdi, ydy di ddarllen o fel awl o gri am ffeministiaeth a perthynas rhwng bod dynol a rhywiogaethau eraill, yn beth bynnag wyt ti isio, de. Neu jyst darllen o, de, i ffindio allan beth sy'n digwydd iddi. Mae'n real grefft, i sgwennu rhywbeth fel yna. Lle mae dim byd yn digwydd, mae'r cyflymder yn araf, ond mae'n mynd i trwyddo, mae ffilmiau'r un peth. Ydy, mae hwn wedi i droi yn ffilm, so ni'n licio gweld y ffilm, ddeu gwir, i weld, so nhw wedi cadw yr arafwch yna. Ie, a ti'n cael ei ymgolli mewn rhywsut ti? Dwi eisiau gweld y fywch. Bela di henwi. Mae hwnna'n reit gyffroes yn y stori. Mae'n siwr pan mae'n ffindio buwch. Ydy? So Rowena di licio ffindio buwch y bysa. Mae yna gyn efo hefyd, Ganes. O, reit, yn bydd allan felly. O, be mae'r cyn marw? Ydy. O. A wel, dwi di neud hefyd. Oce. Do. Do, da chi di darllen rhyw lyfrau diddorol tro yma. Reit, oce. Rwyt ti di darllen? Nes i dechrau sôn amdano fo tro dwytha, bod fi di dechrau darllen Trigo gan Aled Emyr. Wel, dwi di gorffen hi wan. A nes i fwynhau. Nofel ffantasi go iawn. Mae'n un epic efo llwyth o gymeriadau. A dyma pam... Mae yna restr o'r cymeriadau a coeden deuluol nhw'n y blaen sy'n andros o help. A mae yna fap. Mae map, mae'n nofel ffantasi fel hyn yn gret. Achos ti eisiau gwybod pwy di pwy a ble wyt ti dweud. Ydym yna frwydro ac anghytuno a pethau ydych chi'n arfer cael mewn nofel ffantasi. A mae yna ddial ac enfigen ac a bai ar gam. A be mae gormod o bwer yn ei wneud i rywun ac o'n i methu peidio meddwl am Trump. A pa mor bwysig di cyfaill garwch a thalu digon o sylw i'ch plant. Wedyn beth gen ti di byd, mae gen ti fobl ar y 4 ynys yma, a illa bod ti'n gallu gweld bod gen ti, Prydain di yn 4 ynys mwy na lai, a maen nhw gyd yn wahanol, ond mae yna 5 ynys
yn fechan o'r enw Trigo, so dyna beth yw'r Trigo. Dwi'n eisiau gwneud llawer mwy blaw am mewn ogof y fanno, mae yna hen ddewin di geithiwa ers canrifodd a mae eisiau dial. A mae gymeriadau fo'n hyfryd, na i'n rhestru nhw, ond mae yna berthynas rhwng Siwan a Bleddyn y Bwystfil. Mae'n o'n debyg iawn i berthynas The Hound ac Arya yn Game of Thrones. Os na ydych chi wedi gweld Game of Thrones, gyda chi'n syniad am beth dwi'n sôn. O, mae The Hound ac Arya yn double act bendigedig, rhaid chi wylio fo. A mae yna ddychymyg, plotio, mae wedi creu byd y dda, a mae wedi cymryd blynyddoedd, 8 mlynedd i sgwennu hwn, a dwi'n cofio gwarfod o yn T.H. Roberts pan oedd eisiau trafod y trioleg yma efo rhywun oedd wedi sgwennu nofel fantasy ar y pryd. Ac mae wedi gwasgu'r trioleg i fewn i un, felly mae gen ti 2 rhan, a dwi'n meddwl bod o wedi gwneud y penderfyniad iawn, mae'n swmp o nofel. A sôn am sgwennu de, o'n i'n teimlo weithiau, ella bod gan fo ormod o frawddegau rhy fyr sydd ar ôl ei gilydd weithiau. Oedd yn neud o braidd yn staccato. Dwi'n licio hynna, ond ddim pan mae'n mynd rhy hir. Da chi'n gwybod dwi'n feddwl? Ond, dwi'n bo. Mae'n elfen o hynna mewn nofela ffantasi. Yn wedi yn ddiweddar, yn ei gweld, mae'n lot o frawddegau byrion. Ond, mae gen i fo rhy hir hefyd. Ar wahân, beth llongyfarchiadau, chwipo nofel, a dwi'n licio'r clawr hefyd. Felly, iawn. A wedyn, mae gen i'n Saesneg wan, wow, ydych chi'n cofio gwylio Roots ar y teledu stalwm? O, yndw. Tŷ'r ifanc mae'n o'n. Tŷ'r ifanc. A fi'n. Berig bod nhw gyd. Da malu. Dafydd yr ifanc. Mae'n i reit ifanc, sti. Mae Dafydd yn ifanc. Ydy, ti'n iawn. Yndi. Wel, yn yn amser i a Sian, ar nos Sul, oedd pawb hyd y gwni. Be oedd enw'r cymeriad? Cwnta Cinti. O, Groots. Oedden ni gyd fel teulu o 6 ar y soffa yn gwylio Roots, a dwi'n siŵr oedd yn par awr. Neu oedd yn teimlo felly. Ac oedden ni y merched i gyd yn beichio crio yn diwedd. A dad am yr awr ysmyn, beth sy'n bod chi? Ond, Roots am Cwnta Cinti yn fwy o am o'n i ochr lle mae Ghana wan yn cael ei ddal a'i gludo i America fel ceithwas. A da chi'n dilyn deulu fo. Ar ôl y llyfr Roots? Ia, o'na lyfr Roots oedd. Oce, dwi'n darllen y llyfr. Oedd y gyfres yn ffantastig. A nath nhw ail wneud y gyfres rai blynyddoedd wedyn, ond o cyntaf y gorau. A wedyn, mae pawb o'r cyfnod yna, o gen ti Cwnta Cinti y cyntaf, a wedyn o gen chi Cizzy, a Chicken George, a pan ti'n gallu cofio enwa fela ers y 70au oedd hyn. Beth bynnag, nid dyna'r nofel. Homegoing enw hwn, gan rwy'n o'r enw Ia Jazzy. Mae hi'n dod o Ghana reiddiol a nath hi symud i Alabama o bob man pan oedd hi'n ifanc. A hon di nofel gynta hi a wow. Mae hon yn delio efo'r un pwnc gorllewin Affrica 200 mlynedd yn ôl pan oedd caethweision yn dechrau cael ei hel i America. A beth gen ti ydi 2 hanner chwaer. Rwy wedi cwarfod ei gilydd, ddim yn gwybod am fodolaeth ei gilydd. Mae un yn cael ei gwerthu mewn prodas i Brydeiniwr sy'n gofalu am dwi'n bod chi wedi gweld y lluniau o'r castell gwyn ar lan môr lle oedd nhw'n cadw caethweision yn y dymderoedd beth bynnag. Mor dan posh i'ch ben. Felly oedd gen ti Brydeiniwr yn fanna a mae hi'n prodi hwnnw a mae'r hanner chwaer arall yn cael ei dal fel ceithferch a'i chludo i America. A wedyn ydych chi'n cael hanes i teuluoedd nhw, i plant nhw. 7 cenhedlaeth i gyd, a wir, nath o gydio na fi de. Ddim jyst oherwydd y stori, ond i harddull i. Iasgo, mae'n sgwennu dda. Eisiau ar emotional rollercoaster go iawn. Cos mae'n brydferth, mae'n anioddefol o dris dweithiau, a mae'n ofnadwy o bwerus. Felly, dwi yn argymell hwn, da, nes i wirioneddol fwynhau. Lot gwell na Yellowface. Felly, dyna fy ddau lyfr i. Efo?
Dwi wedi cadw'n hyn i ddau. Dwi wedi darllen mwy yna ni sôn amdano nhw tro nesa. So, dyn ni eisiau barn y gwrandawyr rwan, does? Ydyn nhw'n cytuno bod eisiau ni gario ymlaen yn cyfyngu'n hynna'n i ddau? Gadwch yn wybod beth sydd nhw'n gwneud. E-postio na Twittero, be? Neu jyst daethon ni? Cofleidio coedan. Dylsa chdi drio fo, Dafydd? Ia. Coeda fach, de. Cactus. Eisiau ni gadael efo'r cactus ta? O ti'n gweud efo Bethan am nofelau ffantasi gyda map a enwau bobl. O chi wedi gweld bod Melyn Bapur mynd i cyhoeddi'r Hobbit? Ydy. Ie, yr Hobbit. Yr Hobbit. Ie, yn Gymraeg. Yn i'n meddwl bod hwnna'n diddorol. A gweld, ti'n meddwl, pwy bydd yn prynu fe a llwyddiant fi'n credu. Ie, credu. Pwy sy'n gyfeithio? O, Dwi'n cofio enw fo, y person sydd yn rhedag Meli Bapur, di. Ynde. Ti andros o brosiect cyfieithu hwnna i gyd. Ie. Wow. Ma' hwnna'n... Dwi'n mynd siŵr os dwi'n licio yr Hobbit. Dwi ddim. Na. na, Dwi'n fi siŵr yna. ddim yn siŵr am yr enw chwaith. Be di'r teitl? Yr Hobbit. Yr Hobbit. So well gen i rhywbeth fatha yr Hobin, neu'r Hoban, neu'r Hobo, neu dwi'n gwybod. Yr Hoplan. A hefyd mynd i cyfeithi unwaith cymeriadau di. So, Hobbit yw Bilbo Baglan. Hynna ddiddorol, dwi. Yndi. Cos mae yna ystyr arall i hynna, does? Baglan. Felly, yda ni fel darllenydd yn mynd i wneud cysylltiadau efo'r lle Ie. yn yn penna. Alla bod na dyna dy'r bwriad. Ie, yn credu'n prosiect diddorol i wneud, ydy. Ti'n meddwl, am yr Melyn Bapur wedi wneud lot o gyfeithiadau. Dim yn o brysur. Ynddi, ie. Ond dwi'n wedi gweld yr un eto, da chi? Yn y llaw, na do. Na, rwy'n sy'n caru llyfrau, yn amlwg. O, na mwyn ta. Reit, os oes rwy'n eisiau deud rhywbeth arall, neu geith Dafydd fynd i fita? Ond dwi jyst yn poeni bod Lleiwan Steffan. Mae sychu'r llwy de ola wan, da ni'n iawn. Nes i mis yma, nes i troi teledu mlaen, a oedd hysbyseb am lyfr gan Alan Coben. O ie. O'n i fel, hysbyseb am lyfr ar y teledu. O'n i fel, beth sy'n digwydd? A wedyn oedd e ar y radio yn sôn am ryw gyfres Netflix mae'n neud. Oedd e fel ar Virgin Radio wedyn yn troi BBC mlaen, oedd e ar BBC, a wedyn oedd e ar rhywbeth arall. O'n i fel, reit, oce. Ond diddorol bod nhw'n hyrwyddo llyfr ar hysbyseb teledu. Yn meddwl bod hwnna'n jyst mor ddiddorol. Does dwi rioed i gweld yna, blaen. Na. Na. Cyngor llyfrau dolyg, rhyw. Ie. Ie. Ond yn Saesneg, ie, ti byth yn gweld. Wel, un llyfr Saesneg, na, gwyd. Mae'n siŵr bod yna drawstoriad mawr rhwng bobl sy'n gwylio'r rhaglen i teledu a bobl sy'n prynu llyfrau. Achos mae bobl yn mynd yn reit obsesif am ei waith, ond ydy. Ie, fi'n siŵr bod fe... Nes i ddim gwylio'r rhaglen, ond fi'n siŵr bod fe ar y rhaglen, ti'n modd, yn dilyd yr hysbysebiad yna. Ie, na, ti'n modd, ond... Ie, ti'n siŵr bod yna gyfleoedd yn Gymraeg ys e. Ti'n modd, os mae rhywun ar heno, bod yna hysbysebiad am lyfr neu rhywbeth. Mae'r byd di newid gymaint efo stwff fel afyd, ydy. Achos chdi'n deud o'n bod chdi wedi gweld yr hysbyseb ar y teledu, ac yn meddwl, gosh, dwi'n wedi gweld teledu fel a. Teledu byw a bod chdi'n cael beth ar hap. Ie. Dych chi'n gwylio teledu yn llunol bellach na grach? Na, byth. Byth, bron, na. Weithiau fo mam, ie, o'n i'n dweud yn peth. Heno fo mam. Beth am newyddion? Newch chi wylio newyddion o gwbl? Na. A na, iawn. Sgrowlio yw newyddion nawr.
i fi. Ie, difyr da. O ti'n gwylio teledu'n byw, Dafydd? Wel, ar ôl fi orffan cyfleidio coedan, yndw. Diolch yn cymryd hir, sti. A lot gwell i chdi i gofleidio coedan a gwylio newyddion. Wel, fel mae'r etholiad ma'n mynd, dwi'n meddwl bod chdi'n iawn. Ond mi fetsa ni fod yn America. O, paid wir. Yw. Eisiau ni gael nodyn arall cyn gorffen. Dwi'n eisiau gorffen ar y nodyn yna. Na. Dyda rhywbeth ffraeth a clyfar, Dafydd. Noddwyd colli plot yno gan Fairy Liquid. Dwi'n anna Ding dong! Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoots a'r trac ydi O Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.